Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala wasallam. La riya bayna wa ma'adina jami'a syarikna mu'alimna aqrabuna alaihi. Sunnallahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ila riya ma'alim. Astagfirullah. Wa ila riya ma'alim. Wa sulima pura'i. وجميع مشايخنا وعلمنا انفقوا وعلى وجل وسلم هذه المجلس سأل الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين إياه نعبد وإياه نستعين على دين الصراط المستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تهدينا إلى دين القويم. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي بجاه النبي. لست أدرسكم على سبيل النية به عنكم فحشر فنادى فقال وإذا تتلى عليهم آية الرحمن خروا سجدا وبكيا. وبالفتح يا فتح ذي ذكرهما وبالعملنا باليا علم قلوبنا اللهم وسع مشهدنا باليقين يا قوي يا متين يا رب العالمين. Alhamdulillah wa syukurillah, senantiasa kita selalu hendaknya memuji dan menyebut Allah Subhanahu wa taala atas seluruh nikmat yang selalu dan senantiasa Allah berikan kepada kita. Salawat dan salam selalu tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat, kerabat, pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Melanjutkan kajian kita kitab Sabilul Muhtadin yang berhubungan dengan kajian fikih, yakni fikih wanita dan lain sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi wa asyarana bi zumrati fid dharain amin. Bab ma yajibul ghuslu. Kali ini adalah membicarakan bab tentang sesuatu yang mewajibkan bagi kita kaum muslimin dalam mandi, atau yang sering kita sebut dengan mandi wajib, atau yang sering kita kenal apabila kita melakukan hal-hal seperti ini maka kita wajib mandi. Artinya mandi wajib itu apabila kita mandi kita berpahala gana dan lepas dari dosa besar, dan apabila kita kena mandi kita berdosa besar dan berhadas besar. Oleh karena itu, karena wajib itu maka hendaklah kita perhatikan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Karena apapun amal ibadah kita, berapapun banyaknya amal kita, kalau kita mandinya tidak sah dan kita tidak mandi ketika kita mengerjakan hal-hal berikut ini, maka amal ibadah kita itu tidak ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini suatu bab pada menyatakan yang mewajibkan mandi. Bermula yang mewajibkan mandi itu ada 5 perkara. Pertama adalah sebab maut bagi orang yang Islam. Apabila orang Islam sebab dia mati atau meninggal, maka dia wajib mandi. Wajib di sini wajib bagi si mayit, tapi yang melaksanakan nang wajib adalah nang hidup. Nang mati wajib mandi, tapi nang manggawi nang hidup. Kalau mandi nang lain tuh kitanya nang wajibnya, kitanya nang mandinya. Nah kalau si mayit nang matinya wajib mandi, tapi nang manggawinya nang hidup. Ini yang disebut dengan fardu kifayah ngarannya. Fardu kifayah itu artinya satu kampung itu harus ada
satu nang mengerjakan. Apabila dia ada nang mengerjakan sakampungan berdosa. Salah satunya adalah memandi orang mati, termasuk belajar ilmu tajwid. Hukumnya fardu kifayah. Sakampungan itu harus ada minimal seikung nang tahu ilmu tajwid, nang tahu ilmu tauhid, nang mendalam-dalam minimal seikung di kampung itu. Bila berataan jahil berataan kadang-kadang tahunya, maka sakampungan berdosa. Kayak itu juga ilmu fikih di kampung itu harus ada minimal seikung nang tahu ilmu fikih. Bila kadang-kadang bisanya, kadang-kadang tahunya jahil berataan, sakampungan berdosa. Kayak itu juga dengan ilmu tauhid tentang mengesahkan Allah Ta'ala, tentang Allah itu yang sebenarnya kayak apa, wujud kita dan seterusnya. Di kampung itu harus ada seikung minimal. Bila kadang bisanya, maka sakampungan berdosa. Nah, oleh karena itu orang bahari itu bila bertempat tinggal atau berdiam itu dicari di kampung itu ada kada situ orang alim. Ada kada di kampung itu orang alim. Bila ada, harus itu berpikir mencari tanah, berpikir mencari rumah berdiam supaya berada di tempat nang aman. Ibarat kita kada bisa, ada nang bisa, kada berdosa kita. Ada kita wah ini kada mencari rumah di mana nang sekiranya nyaman berusaha. Nah, paling kalau telah di mana aja berusaha nyaman, hanya beli rumah, hanya ke sana karena berusaha rame di sana. Kada mikirakan di sananya tuh ada kada tuan gurunya di sana nang alim nang berilmu, kada mikirakan nang banget dipikirakan kayak apa usaha tak karena kampung nang kada dana bisanya tak umpat juga seorang berdosa. Nah, kecuali sidinya nang bisa. Nah, kecuali sidinya nang bisa. Nah, itu yang dimaksud dengan fardu kifayah. Nah, termasuk mandi tadilah. Mandi mayit itu hukumnya fardu kifayah. Jadi wajib mandi. Itulah laki ataupun bibini. Nah, terkecuali orang nang syahid. Nah, orang syahid kada wajib mandi, itu harus dikuburakan seanuan seikungan. Kayak hubungan di Palestina itu kan ya, mereka berjuang mengangkat senjata, mengangkat pistol, membawa pedang, lalu mati mereka itu kada dimandi, langsung dikuburakan dengan awak-awaknya, dengan baju-bajunya, karena itu jadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi orang yang berjuang di jalan Allah itu, kita aja melihat itu mereka mati sakit, dibom mereka ya, kalau lah ditembak itu mereka itu matinya itu mati syahid. Kita aja melihat matinya itu macam-macam, ini hancur awak, padahal mereka kada sakit. Sebelum senjata itu mengenai jasad mereka, rohnya sudah dicabut oleh Allah. Jadi mereka kada merasa. Makanya orang Palestina itu yakin benarnya hanya kada takutan mati berperang lawan Israel. Kita aja nak takutan karena kita mahir nyaman. Nah, coba kan ini yang bahari ya, kalau lah lawan Belanda kayak apa ini yang kita bahari zaman yang berjuang dan juga ya, kalau lah. Nah, kada takutan kada mati syahid orang bahari itu, karena ganjarannya orang mati syahid itu adalah surga nyata dah, pasti dah masuk surga. Nah, nang kita kada mati syahid ya wallahu alam lagi. Banyak nang ditimbang, banyak nang dipikirkan, banyak nang dihitung, banyak nang dinilai, banyak hal-hal nang dihisap dan ditimbang dan sebagainya. Nah, jadi orang yang mati syahid itu mereka kada dimandi, langsung dikuburkan. Dan yang kedua penyebab mandi wajib adalah orang itu haid. Nah, itu jelas-jelas haid bagi wanita. Pokoknya bila masa haid wajib mandi. Bila sudah darahnya haid hampir mandi. Minimal sekejap. Orang haid itu kebiasaan seminggu, paling banyak setengah bulan, lebih daripada setengah bulan. Darah kotoran tetap wajib sembahyang, tetap wajib ibadah yang lain. Yang ketiga nifas. Nifas ini orang imbah beranak. Yang keempat 40 hari tadilah. Yang keempat wiladah. Nah, ini imbah beranaknya.
apalagi wih orang beranak nyaman ya lah, nyaman bangetnya sejam ya kalau mandi itu sih deh. Nah padahal kalau harus kenalan itulah rahasia Allah Ta'ala. Rahmat dari Allah mendaitihin itu ya kada turun lagi itu banyak ada melihat. Dan alaqah dan mudghah, jikalau tiada basah sekalipun, karena yang kedua itu asalnya adalah mani juga, orang yang keluar darah di dalam mbah beranak tuh orang keluar darah nang begumpal aja orang tuh lah darah sebuku. Nah itu keluar juga tuh baik nang begumpal maupun darahnya nang bercecer-ceceran. Yang kelima adalah penyebab mandi wajib adalah jenabat atau junub. Nah ini nang rancak tagawi, emang haid itu kan jarang tagawi lah sampai sebulan sekali aja. Nipas tuh makanya ya, biar kada benak kada mandi. Menggarisi anakannya kan ada lagi nipas. Nah rancak tagawi ini adalah masalah jenabat, junub. Ini yang perlu diperhatikan. Terkadang hasil dengan memasukkan khasyafah khitan laki-laki atau sekadar khitan yang terputung, atau khitan kanak-kanak, atau dengan khitan yang terputung daripada binatang sekalipun. Artinya orang yang junub itu sekalipun kada dengan manusia. Ini zaman aneh ini ada mulai dari tujuh hari madahkan lah walaupun sedih dengan binatang. Ini ada orang yang balaki lawan apa tuh? Oh, apa ya, nang ganas pada sapi itu apa nyarannya? Lain hadangan manggagah tuh. Kuda kah apa jarang di luar negeri dan macam-macam manusia nih. Ada nang ikan duyung ada juga. Itu hukumnya apa? Tetap wajib mandi lah. Tetap hukumnya wajib mandi. Dato itu wali di kawasan Mangarang sudah. Walaupun disiden dengan binatang sekalipun, maka hukumnya adalah wajib mandi. Bila kada mandi, selama itu dulu dirinya itu najis, biar nang harumnya nang kayak apa aja, tetap najis berjalan. Nah, kalau ada batakon gurunya, orang berzina depan wajib mandi, halal aja wajib. Ya lah, jawabannya tuh. Nah halal aja wajib mandi, apalagi berzina. Nah artinya bila kada mandi dua kali riketnya. Berzina itu sudah dosa, kada mandinya juga sudah dosa. Lalu ada juga bertakun guru jar, nah orang berzina dengan tangannya depan wajiblah mandi. Berzina dengan tangan, paham jangan wujud dengan tangan dulu lah. Laki gabi ini tetap hukumnya juga wajib mandi. Bila kada mandi maka dia najis. Nah bila kada mandi dia hukumnya najis. Kenapa jadi bisa sampai ke itu? Itulah kita manusia ini diberi Allah Ta'ala nafsu, diberi Allah Ta'ala akal. Apabila kuat nafsunya lalu kalah akal, ya akhirnya ya tadi nang lawan tangan dan apa. Tapi bila akalnya nang kada mau menggawi, nah kayak itu. Tapi itulah manusia, bisa tagawi bisa kada. Cuma tetap hukum fikih kita tetap hukumnya wajib mandi, jangan kada mandi. Maka bila kada mandi kada salah, sebiar penyembah yang orangnya lah. Tapi dalam agama kayak itu bang lah, bila kita tuh penyembah yang aja dan sembahyang kita tuh sesuai rukunnya, wudhu kita bersih, apa berasa sebagainya, sembahyang pas, insya Allah nangkakai itu kada tagawi. Nah insya Allah nangkakai itu kada tagawi, dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Atau bisa juga itu tagawi karena kekuatan nafsu, nafsunya kada sama pang tuh berian Allah Taala juga pang lah. Nafsu itu berian Allah Taala juga, jangan dia syukuri juga. Nah, cuma ada penyebabnya biasanya. Bila kuat nafsu itu biasanya orang tuh biasanya kada bersunat, atau bersunat tapi kada sesuai dengan hukum sunat. Jika ibarat membuang itu kada pas, nang dibuangnya kada habis. Nah nang kayak anak ayam lagi halus, ada kalau ayam kan begudan ayam membuangnya, nah kalau pian membuangnya nang dimontongnya
Nah, mumpung itu kan habis. Nah, lalu nafsunya kuat. Selama nafsunya kuat itu nah itu bisa. Tapi itu karena Allah Ta'ala juga. Nah, makanya kita mengimbangi nafsu itu, gunakanlah akal kita. Akal kita supaya lebih dewasa, lalu perbanyaklah kita menuntut ilmu. Dengan menuntut ilmu, lalu akal kita tuh tambah cerdas, lalu akal kita tuh tambah banyak berpikir, lalu akal kita tuh tambah banyak membanding-banding mana nang baik, mana nang kada baik, mana nang kurang baik, nang mana nang paling baik, nang mana nang pantas, nang mana nang kada pantas. Nah, itu akal kita. Jadi akal itu harus kita isi dengan ilmu supaya akal kita ini mampu mengalahkan nafsu. Bila akal kita ini gak ada banyak, iya nang nafsu nang kuat. Bila nafsu nang kuat, iya tadi tahaya nang kakaya ini. Nah, karena akalnya kalah, karena dikuasai oleh hawa nafsu. Apalagi kita zaman wahini lah, zaman wahini ini luar biasa. Pian tuntutan ini nah menggoda nafsu kita nih nah. Pian bisi WA menantu hak di dalam bisi WA lah. Tapi ada juga tamu menantu hak bisi YouTube sidin ada. Udah umur sidin berbayu. Par 70 sako sidin tuh. Bisi hak dijulungi udah anak. Buka YouTube sidin. Cuma hebatnya sidin, aku sidin membuka YouTube, mendengarkan ceramah. Nah, ini hebatnya sidin. Kada tahu pamang kayak itu sidin. Ini asal jangan dimulai jadi cari nang itu, bila kita mulai sekali mengklik mencari bejurut datangan. Nah, kayak itu. Jadi menjulungi kuitan nang tuha HP nang YouTube bisa dakan ceramah nang itu aja nang dijulung. Jangan diinjam, presiden membuka salah kali macam-macam, timbul peninian mata itu nak karuan. Nah, itu akal tuh. Nah, jadi akal kita itu digunakan untuk mengisi kebaikan. Nah, jadi macam-macam caranya. Jadi namanya itu kita kadang menghindari. Itu aja aku usaha bawi aja, usaha bisa HP. Iya, ketinggalan zaman pulang. Akhirnya kula hendak menelpon kada bisa, hendak video call kada mengerti, dan sanakna jauh-jauhan salah juga. Jadi bisa-bisa aja kita atur, bisa saja kita akal kita tuh lah. Nah, seperti itu supaya kita tetap jalan, dunia jalan, akhirat jalan, yang penting kita selamat pada taat. Dan tiada kasat zikir dan niat tiada kerja lebih daripada ada sekalipun, jikalau tiada inzal sekalipun, sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, orang yang berkumpul laki bini, jadi apabila sudahnya berkumpul laki bini, walaupun kada inzal, tetap hukumnya wajib mandi. Anu aja nih penasaran aja lagi bini nih, berkumpul aja berdatang, pokoknya anak kebangun kampihan. Nah, kedesat bapak, tapi sudah sampai nang batasnya tuh nah, sampai hilimnya, nah itu tetap wajib mandi. Jangan kada mandi tuh najis tuh. Nah, najis makan najis besar itulah. Nah, sebab sabda Rasulullah, idza taqal khitanani faqad wajaba al-ghuslu wa illam yunzal. Nah, apabila bertemu dua susunatan, pahamnya kalau dua susunatan, maka bahwasanya wajiblah ia mandi jikalau tiada inzal sekalipun, walaupun kada besar, walaupun kada keluar. Nah, itu masalah. Nah, ini yang utama yang bisa terjadi. Ada pertanyaan, terkadang hasillah janabat itu dengan keluar maninya yang mula pertama daripada tempat adatnya, seperti zakar atau faraj, atau keluar mani laki-laki di bawah sulbi atau di belakang dan pada perempuan teraib, yaitu tulang antara dua susu. Kama qala ta'ala, khuliqal insan min dabiq yakhruju min baini sulbi wat taraib. Seperti Allah dijadikan manusia itu daripada air yang diteruskan ke dalam rahimnya, itu mani laki-laki dan perempuan yang keluar daripada sulbi wat taraib. Nah, pertanyaannya, ada yang bertanya di sini, jar datu lah. Jikalau seorang malam berkumpul
bah malam mengumpul, subuh mandi, imbah mandi sudah selesai mandi. Berselang beberapa jam, tiba-tiba apa aja kita tuh keluar besak, kan ada bekas ditinggali laki tadi, berdiri ke apakah berjalan ke keluar besak. Nah itu menurut kita sini perlu dilihati nang keluar tuh, dijanguk, diitihi nang keluar tuh warnanya apa. Bila nang keluar warnanya putih nang kayak susu, nang kayak susu, nang kayak lem lah, menpian bisi rupiah persis getah rupiah. Nah persis getah rupiah berarti itu nang keluar sisa apa abahnya, maka pian kada wajib mandi, itu sisanya aja lagi, berarti lain pun pian sudah mandi lah. Nah tapi bila keluar warna kekuningan, warnanya nih kekuningan, itu berarti nang keluar tuh ampun pian tuh keluar juga sudah, asalnya waktu berkumpul cuman kada keluar sekali gitu. Nah berarti kalau nya kekuningan berarti pian wajib mengulang mandinya. Nah bisa lah pian maiti naga itu selama ini pun merasakan aja sisa malam tadi basuh war aja, jadi jangan dibasuh itu diitihi. Nah menurut itu sih, nah ini masalah sih, ada masalah itu sering terjadi namun tidak semua orang mengetahuinya. Nah kan kita makanya pikir wanita nih lah diitihi barangnya itu. Apabila barangnya itu mananya itu putih tarang, itu berarti ampun laki, maka kada wajib mandi karena sudah mandi. Nah tapi bila warnanya kekuningan maka pian wajib mandi. Amun kedua-duanya apa bercampur nih, putih ada, kakuningan ada, kakuningan tuh kadang kuning benar tuh ada kakuningan, paham ya? Kalau model kayak benyutih nang anum tapi likat tak cair sedikit, kalaupun bin itu tak cair menurut fikih daripada pun lalakian. Nah, maka bilanya kedua-duanya tetap pian wajib mengulang mandinya. Bila pian sudah sembahyang subuh, pian merasakan itu misalnya jam 7 atau jam 8 punya siang lah, maka wajib pian mengulang sholat subuh pian, karena subuh tadi kada sah sembahyangnya. Nah wajib mengulang sembahyang subuhnya. Nah itu yang perlu kita ketahui. Dan ini masalah, artinya kada semua orang mengetahui sebab itu yang terjadi. Masalah jika seorang tertutup jalan adat yaitu zikir dan parat, maka keluar maninya daripada tempatnya asalnya yaitu subyah atau utara raib. Tetapi dengan syarat jika mani itu qawi yaitu tiada dengan penyakit, maka wajib mandi. Dan jika mani itu tiada qawi yaitu yang keluar karena tiada penyakit, maka dia adalah wajib mandi. Kalau laki-laki keluar air mani itu liwat di bawah sulbi. Nah, kalau wanita kalau air mani itu liwat taraib itu antara susu kanan dan susu kiri di tengah-tengah sini. Nah, keluarnya itu bilanya meribut pian di sini, keluarnya itu berarti air mani pian keluar tuh, turun dari sini taraib langsung ke dalam rahim. Kalau lalakian dari bawah sulbi, karena sulbi itu antara kemaluan dengan dubur, itu sulbi karena itu tempat keluarnya, dan keluarnya itu bisa merasa bisa kada. Nah tapi kalau mani itu berasa, kalau kada berasa itu bisa namanya mazi atau wadi, atau yang paling dikenal di dalam ilmu itu namanya orang itu kada berasa itu pelongsor katanya, pelongsor. Pelongsor itu keluar wajib mandi kah? Kada wajib mandi bila kada berasa, artinya timbul adanya basah, maka pian wajib membasuhnya, wajib membuangnya. Karena bilanya wajib membuangnya artinya bila berikut di pakaian kada sah pakaian pian itu sembahyang. Nanti khawatirkan pian memakai cawat, makanya bila harus sembahyang itu cawat nang pian pakai itu hati-hati. Pian tadi kumpul
Nah, lalu pian mandi subuh sampai yang subuh jam 7 rasa-rasa ada keluar kada makanya di salawat itu pulang anak sama yang zuhur nih. Jadi bila ada di salawat pian itu bertempel nang tadi bisa warna kuning, kuningan bisa warna putih, nah itu berarti namanya mani. Amun mani tabu sembahyang sah aja, gak ada apa-apa karena air mani itu suci. Tapi kalau mazi pelungsur nang keluar itu kotor, rigat pian bawa sembahyang pakai cawat nang itu maka kada sah sembahyang pian. Nah makanya nyaman tuh bersih aja itulah, bisa dipancul ke salawat itulah. Nang kita herankan kalau mazi nang keluar, seperti itu yang paling kita jaga. Makanya pakaian dalam itu pada tapas pun amun kawat jangan bercampur dengan pakaian yang lain, karena ngerinya najisnya itu kita rancak nak kada sadar itu nang kita tuh bakami KDTS satu membakami KDTS itu mungkin banyak berasa KDTS aku aja berasa keluarnya. Nah nang pian kada merasa keluar tuh mazi dan wadi, mungkin pian ada setengah mengalamun, pian ada setengah mahayal, ya kan kada tahu basah, kada tahu ternyata basah pian bawa sembahyang bahaya, apalagi zaman wahidnya. Nah makanya karena kita hidup di alam modern, pian membuka YouTube, pian membuka reel, dihihin macam-macam sampai waktu zuhur, pada tadi dihihin film macam-macam, kada sadarnya di bawah nih berikut di sawat di salawar zuhur pian sembahyang tabawa nang itu kada sah sembahyang zuhurnya. Nah makanya soal kesehatan, soal kebersihan dalam taharah dalam sembahyang itu bujur-bujur dijaga. Apabila kita sembahyang kita sudah bersih dari hal-hal najis itu, maka sembahyang kita diterima. Apabila sembahyang kita diterima, itu akan berbekas dalam pikiran kita, membentuk karakter kita, ketenangan batin, ketenangan jiwa, ketenangan pikiran akan ada di hati kita. Sebesar apapun, seberat apapun masalah dalam kehidupan kita akan tenang menjalani kehidupan dengan sembahyang itu. Tetapi apabila kita kebersihan kurang, tadi kada dijaga kaja, walaupun kita penyembahyang ada masalah nang kita tuh tetap aja pemusangan, ada masalah kehidupan, tetap menyarikan, tetap emosian. Kenapa? Sembahyang kita tuh kada memberi bekas dalam jiwa kita. Kenapa? Sembahyang kita itu kada sempurna, bahkan kada bersih, bahkan mungkin bisa kada diterima oleh Allah, karena tadi banyak hal-hal najis yang kita bawa di dalam sembahyang. Itu yang paling poin. Makanya dalam hadis Rasulullah, ketika Rasulullah berjalan suatu kubur, tiba-tiba Rasulullah mengambil benda nang hijau, benda tadinya rumput nang kayu hijau, ditajak Rasulullah di kubur itu. Lalu sahabat bertanya, ya Rasulullah, kenapa pian tanam pohon di kubur ini? Ujar Rasulullah, aku melihat si fulan dalam kubur ini disiksa oleh malaikat. Jadi dia sahabat, wahai Rasulullah, sepengetahuan kami almarhum ini orangnya penyembahyang, almarhum ini orangnya beribadah, almarhum ini orangnya rajin mengaji. Ujar Rasulullah, bujur kada salah, cuman ketika dia penyembahyang dia dalam keadaan najis, kada bersih, taharahnya kada dijaga. Penyembahyang tapi taharahnya kada bersih, maka sembahyang ditolak, tetap dikubur, disiksa oleh malaikat. Ini yang penting Bapak Ibu sekalian. Hal yang kayak ini tabu dibicarakan, tetapi berguna demi akhirat kita. Seperti ini. Ibu jamaah rahimani wa rahimakumullah. Nah itu yang perlu kita jaga. Nah seperti tadilah. Dan lagi masalah
Jikalau keluar mani laki-laki juga daripada seorang perempuan yang sudah mandi, yang tadi, maka tiada wajib dia mandi. Tetapi jikalau mani dengan yang bercampur mani perempuan yang belum keluar dahulunya daripada tatkala sudah mandi, maka ia wajiblah dia mengulangi mandinya. Adapun terkadang keluar mani itu tatkala jaga dan terkadang tatkala tidur. Nah bisa juga waktu nang kada guring teh, bisa juga waktu guring keluarnya. Maka pengenal akan laki-laki perempuan itu yaitu dengan 3 perkara. Pertama, terpancar keluarnya. Kedua, merasa lezat tatkala keluarnya. Yang ketiga, terpancar sekalipun. Nah jadi mengetahui mani itu keluarnya lezat dan terpancar kayak itu. Artinya pun apanya kalain kah saja ada. Dan tatkala bahasa seperti bau gandum, nah bisa juga baunya bau kayak gandum nang tercampur. Kerja bahasa kita itu bau hintalu. Nah tatkala dan atau rupanya tatkala seperti warna putih telur. Nah ya kalau warnanya itu warna putih hintalu. Dan adalah kebanyakan mani laki-laki itu likat lagi putih. Nah jadi bilanya likat putih itu pun lakian. Dan mani perempuan itu cair lagi kuning. Nah ya kalau mani perempuan itu cair lagi kuning. Apabila putih cair itu ampun lakian juga tapi kada subur. Bila inya kental itu subur. Nah bila inya pahomaannya subur jadi apa? Bilanya subur jadi kental, bilanya cair itu kada subur. Nah bilanya kental subur. Apabila tiada adalah suatu daripada tanda yang tersebut, maka tiadalah wajib mandi. Nah bila kada ada tanda nangka itu tadi kada wajib mandi, cuma wajib dibasuh tadi, wajib dibasuh. Semakala syahdan wallahu taala alam. Qala ma'alif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi jami' ulumi asyara fid darain amin. Soal pertanyaan, apakah wajib bagi wanita bahwa sembahyang ia akan zuhur hari Jumat itu sesudah laki-laki keluar dari masjid atau sesudah azan? Nah ini pertanyaan adalah khusus hukum wanita. Apakah bimbingan itu sembahyang zuhur imbah lalakian beri di masjid kah atau imbah azan? Nah jawabnya adalah an-nisa azarahunna syari'an al-jum'ah la nasghaluhunna fil buyut wa tarbiyah falam tufrada alaihinna kama fil hadis. Yang jelas perempuan itu kada wajib berjumat, dia hanya wajib berzuhur, kada ada kewajiban baginya. Walihadza yumkinuhunna ayusallina zuhra yaumal jum'ah fi ali waqtiha. Nah oleh karena itu maka perempuan itu dia wajib berzuhur pada hari Jumat di awal waktu. Kada mesti harus imbah lalakian boleh di masjid. Nah pokoknya bila di masjid ngong atau azan bibi nanti di rumah sembahyang lagi zuhur dah sampai sudah zuhur. Nya ada rupanya bertahun kira-kira belikan orang dulu di masjid. Nah kada lah, kada pasti gitu. Nah kada itu malah terkesan mentakhirkan salat. Nah afdalun min takhirha bin nisbah, bahkan dinisbahkan itu seperti orang melalaikan sembahyang zuhur selamanya kada sibuk tadi. Nah jadi pokoknya bila di masjid itu orang sembahyang Jumat bibinian itu wajib juga sudah sembahyang zuhur dan binian kada wajib ke masjid. Cuma pun hendak ke masjid boleh aja hendak ke masjid sembahyang Jumat. Kalau minta panitia sediakan kami sesat maka orang jikiran juga lah nak tahu kayak apa aja boleh, kada ada larangan, cuma kada wajib cangkalnya bang leh. Bahari ada pian sebelum almarhum Guru Bakri jadi apa? Jadi ketua masjid di Sabila. Cuma siapakah ketua umumnya Sabila itu ada disediakan di Sabila itu jamaah perempuan. Di atasnya kan Sabila ada 2 tingkat. Jadi di atas itu ada jamaah Jumat bibinian ada. Nah itu waktu itu sebelum almarhum Guru Bakri jadi ketua masjid. Nah setelah Guru Bakri jadi ketua masjid bimbingan itu ditiadakan situ. Bujur ya bang boleh, cuma fitnahnya genah.
beliknya Umbayan tulaknya Bu Umbayan, lalu jadi ajang pacaran. Nah jadinya aku banyak anak-anak alasan ke Jumat ke masjid, padahal setelah zamannya rajul, lalu ditiadakan alhamdulillah sampai ini kada ada lagi. Nah cuman maka masih gitu bujur niatnya aja boleh aja, cuman kada wajib. Bila banyak mudaratnya malah haram jadinya lah, bila banyak mudaratnya. Nah jadi intinya mendahulukan salat itu lebih utama daripada imbah lalakian boleh di masjid. Pertanyaan yang keempat berikutnya, soal imra'atun tusalli wa bi'isna salah la hazal sya'ratun min syariha barizah fahal 'alaiha an tu'ida salah. Seorang perempuan sembahyang, tiba-tiba di pertengahan sembahyang keluarlah rambut. Nah rambut tak keluar, apakah dia harus mengulang sembahyangnya biasa? Karena sembahyangnya rambut tak keluar. Nah tak keluarnya itu entah apa, atau dikipas angin ke tak keluar, mentah keluar sekejap tak boleh pulangnya membelikan ada apa-apa, mentah buka walau sahalai rambut. Nah jadi makanya bimbingan itu bagus bila hendak sembahyang itu baca ramin. Kalau nang keluar di sini nah rambut sedikit nah. Tapi yang punya yang penting rambut menempel lah, rambut menempel. Amun rambut kadang menempel itu lain anggota sudah. Misalnya rambut pian rontok atau pacul, tak antak di bukanlah di luar. Itu kada apa-apa itu, karena itu bukan menyatu di badan, bukan menyatu di kulit. Ini nang batal itu rambut nang menyatu masih di kulit. Nah ini jika ditarik itu masih sedikit di kulit, nah itu tak keluar walau sebuting sahlai, walau sahlai itu. Nah lalu apa jawabannya? Al jawab innal fuqaha fi misli hadza mukhtalifun baina musyaddidun wal mukhallifun fal ulama syafi'iyah yalzimuna al-i'ada akhdan bil ikhtiyar. Nah masalah ini para ulama berbeda pendapat, ada yang keras, ada yang ringan. Adapun Imam Syafi'i, nah kita Imam siapa? Ya kita Imam siapa? Syafi'i. Nah ayo. Adapun Imam Syafi'i yalzimuna hal i'adah. Nah namun Imam Syafi'i harus diulang sih Den. Ayo biar bersembahyang sambil bergaru rambut lejat, nah kata jutai berikit masih di kulit kadang rambut gugur lawas. Nah maka pian mengulang sembahyangnya. Amun pian kada ulang sembahyang sama kada sembahyang pian sama kada sembahyang, jadi wajib diulang. Nah itu menurut Imam Syafi'i. Nah kalau imam lain kada wajib di situ. Nah kada wajib. Amunnya kawa dibuat langsung, buat langsung dengan gerak mang kada gerak besar kita. Gerak halus jangan akan gerak halus, karena kalau jadi gini gerak halus karena amun nang kayak satanganan ini gerak besar kayak itu aja. Nah kayak itu saja. Ini kan gerak halus nih, itu ada bapak segera. Terus ada coba bila dia membuatnya kayak itu aja pian. Nah ini gerak besar, ini membatalkan sembahyang. Tapi bila ini bertimpel langsung aja. Nah lalu pian merasa yakin sudah jarak dalam ya imbas sembahyang bicara min pulang ternyata kada, nah berarti diulangi ya. Nah, perasaan aja kan, karena waktu sembahyang itu rasa aja, karena jadi rasa kita salah. Kenapa? Karena rambut salah itu di kulitnya kadang-kadang kada berasa. Apakah lilip kadang atau kada? Anak atau lilip kadang atau kada kayak itu. Nah jadi yang paling bagus itu diulang. Tapi kalau menurut imam lain kada diulang. Cuma karena kita Imam Syafi'i tadi lah, nah kita harus diulang. Jadi kita kada boleh mencampur adukan imam dalam satu masalah. Nah kayak sembahyang kan satu masalah, karena kada boleh kita mencampurkan di rukuk umpat ini
di didel lompat nenek udah mau. Harus sebikian tuh, harus satu imam. Nah jadi boleh mengulang boleh kada, cuma kan Imam Syafi'i tadi kada boleh, harus mengulang apabila keluar itu. Pertanyaan yang kelima, hukmu imra'atun taharat walam tara ma ya'tadu khurujuhu walam tara ma ya'tadu khurujuhu indal qita'idam faghtasalat summa bada subuh ra'at madal bayda fa hukmuha. Seorang perempuan suci, ini kisah haid nih lah, nah suci, kemudian tidak terlihat kebiasaan-kebiasaan yang keluar darah, lalunya mandi. Imam mandi belum sampai setengah bulan, ba'dal usbu' seminggu aja tiba-tiba ada keluar darah. Nah kayak apa hukumnya? Sudah mandi nih, kayak apa hukumnya? Nah al jawabu in amilaha salimun wa inna alaiha indal qita'i damin inda tahara wa tusalli wa laysa alaiha intizarul qisa'il bayata. Kemudian haid, anggaplah setengah bulan haidnya, habis haidnya mandi seminggu, mandi sehari dua hari, kemudian sembahyang puasa mapa wajib amalannya, seminggu keluar pulang. Padahal aturannya kan setengah bulan nih, sebulan berikutnya kan ini seminggu aja keluar pulang. Nah pertanyaan dia, kayak apa itu hukumnya? Nah jawabnya nang diamalkannya seminggu tadi itu sah aja sembahyangnya. Nah sah aja sembahyangnya. Nah lalu sampai keluar darah itu bersihilah basah, bersihilah basah. Kada wajib maulangi nang amalan nang seminggu berikutnya tadi. Kalau dianggap oh berarti aku ini masih haid lah, berarti maka aku sudah mandi. Nah jadi jawabnya kada apa-apa, bukan termasuk darah haid karena ini sudah sesuai batas kewajarannya haid tadi sudah. Nah mandinya itu jadi kada apa-apa dia, jadi terpotong itu hanya berarti darah itu dianggap darah penyakit. Summa ba'dal ghusli la yadurruha, itu kada memudaratkan bagi dirinya. Artinya amal ibadahnya itu kada perlu diulang. Jadi ketika kalau darah bersih pulang basah. Nah dan kada perlu juga wajib mandi. Nah cuman ketika dia berwudu hanya illa kaunuha naqidatun lil wudu, hanya ketika darah itu keluar andai dia berwudu hanya wudunya aja yang batal, hanya wudunya saja yang batal, namun tidak menjadikan dia menjadi sebuah najis. Nah ini ada orang berdakwaan dulu kita ulun nijar beinjit-injit kerja bahasa kitanya adalah lah beinjit-injit. Jadi ketika darah itu kotor keluar itu tetap dilaksanakan seperti ada, karena itu dianggap darah penyakit saja atau darah empat lalu lah kayak itu. Kemudian yang keenam, nah ini nang zaman modern nih lah, hukmu ghinaul mar'ah wa tamsulha lal masrah. Hal ghinaul mar'ati mubah? Soal pertanyaan, apakah ghanna, bukan ghina, al-ghanna itu apa ya bahasa nang ini model menyanyi banglah, bahasa kita itu melelel. Bagi perempuan apa hukumnya? Nah menyanyi, bibinya menyanyi nih boleh kada? Batam sulha wa hal laha taqumul habasha al masrah. Al jawab innal ghana aslan min syu'unil mar'ah, bahwasanya melelel atau bersenandung lah bahasa kita itulah secara hukum aslinya itu adalah memang sifat kewanitaan. Memang bibinya itu ketujuh ya bersenandung lah gitulah. Nah sambil masak kadang-kadang kompak kayaknya. Nah itu secara hukum memang sifat wanita. Nah lalu kayak hukumnya waqad ghanna tilfatatu fi baiti Aisyah, sungguh telah melelel atau menyanyi kemarin kayak itulah, lain jadi artis lain lah, melelel jadi saudara oleh seorang perempuan yang anom di rumah Siti Aisyah pada hari raya. Nah ada pernah di rumah Siti Aisyah
bibinian anu malelel gitu. Nah, war Rasul sallallahu alaihi wasallam yasma'u, sedangkan Rasulullah mendengar bibinian itu bernyanyi di rumah. Nah, artinya Rasulullah kada menagur, berarti boleh, cuman di dalam rumah mau bini bisa bernyanyi meleleh, biarkan dia boleh aja, nggak ada apa-apa. Nah, amun sudah bini bernyanyi, nah keluar rumah, nah itu kada boleh. Amunnya di rumah, ayo aja biar nggak meleleh apa gitulah. Memang secara hukum ini adalah aslan su'unil mar'ah, itu memang sifat wanita, karena wanita itu perhiasan dunia. Bibinian itu semuanya perhiasan. Kan bibinian itu seluruh tubuhnya itu perhiasan. Apanya aja bibinian itu pasti orang kepingin, dari ujung kaki sampai ujung rambut itu kan perhiasan tuh. Termasuk juga suaranya. Bibinian itu termasuk suaranya pun juga perhiasan. Nah, termasuk gayanya itu juga perhiasan. Gaya apa yang namanya jaga berpandir tuh, nah apa ya bahasa dari rumah, laku gaya berpandir, model bahasa ada itu model kayak orang ungah jarang berpandir dah, berpandir tuh lah awaknya anak bisa gitu, lawan awaknya kayak itu. Nah, apalagi lawan suaranya anu aja. Nah itu aurat tak aurat lah, tak aurat tuh. Nah, tapi punya kada bersih aja ada apa-apa. Amunnya bersih aja memandiri lalakian itu menggoda ngarannya. Amunnya kada bersih aja kada apa-apa. Nah, artinya itu juga termasuk aurat ngarannya, dan maksudnya jadi bibinian itu semua itu aurat, mulai ujung kaki sampai ke ujung rambut, sampai suaranya, sampai dasarnya, bahkan kukunya pun aurat bibinian itu, kukunya pun aurat. Makanya bibinian itu kalau dalam kepengantin kuku jadi apa-apainya, kuku disembikan gini. Nah, ini kita palingnya kuku palsu. Ulun tetamu pun menikahkan anak tanda tangan kada kawa, tanda tangan berkawin sekali mana tik meletik undang kada tuh buat kantong ulun tak aja pengantin kada kawa bae aja bae karesinya katanya udah pulpen yang meletik rupanya model berikit gitu kalau di sini lah. Nah, ya jangan melacong undang kada tuh buat kantong ulun. Nah, artinya aurat itu. Nah, kuku aurat, nah, bulu mata aurat, ya kan banyak kan aurat itu. Nah, itu dijaga. Nah, jadi kita bahas di sini adalah hukum perempuan itu meleleh tadi. Nah, artinya bila di rumah itu dibolehkan aja, dibolehkan. Tapi jangan sampai keluar rumah. Itulah jangan sampai keluar rumah. Bila keluar rumah tuh ya jadi aurat tadi doang sudah, jadi aurat. Wasamauhu dari binti Mu'az bin Hunna, dan sampai di rumah anak sahabat Nabi yang bernama Mu'az. Wa qalat wahidatun minhunna fi majlis Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ghinaiha. Bahkan salah satu di antara mereka juga ada pernah melaksanakan lelelnya itu di majelis Rasulullah. Wa fi Nabi ya'lamu ma fil ghadi fa qala laha la taquli hakadha wa udi lazikun taquli ma ya'lamu fil ghadi illa Allah. Nah, intinya selama kada keluar rumah itu boleh aja. Jadi hendak belajar bernyanyi mana di rumah aja. Nah, kayak apa jangan tak keluar bunyinya. Mendak keluar udah kawai pun kada keluar aja. Nah, mau kawat itu dosa ya. Men kada kawa kada usah. Nah, yang ketujuh, hukmul khurujil mar'ah muta'attirah aw mutazayyinah. Nah, hal yahrumu 'alal mar'ah khurujul bil atri? Apakah haram atas perempuan itu keluar rumah dengan berminyak harum, atau wahal takhruju bila atri, atau bibinian itu bila keluar pada rumah
kadosa minyak haram. Nah pertanyaannya nih, jawabannya adalah innal mar'ata idza ista'arat wa kharajat la yajiduha rijal fa haramun 'alaiha jannah. Apabila seorang perempuan itu berminyak harum dan keluarnya kepada rumah lalu mencium akan dia bau harum itu oleh laki-laki nang bukan halat tadilah orang lain, fa haramun 'alaiha jannah, maka haram atasnya masuk surga kan. Jadi dia minyak haram tuh geser di rumah aja, umpamanya bau harum juga nang kayak apa jangan sampai keciuman orang lain nang lalakian. Amun nang orang lain bibinin kayak pian ya pada minyak harum sama beda bibinin mencium kada apa-apa, tapi mun orang lain jangan gitu. Nah ini bahayanya adalah ya, makanya dia yang paling damai itu harum kada, bau kada, awak kita tuh nang paling aman dah harum kada, bau kada. Nah artinya ya tadi kayak dulu. Lalu kayak caranya, nah ya orang bahar itu, lalu juga orang banyak bahar itu minum minuman nang alami, minum banyu sirih, minum apalagi minum minuman kayak itu bang ya kalau nang apalagi itu mandi pakai bungkus seperti ketiak lawan nang lintoh ini. Nah lintoh ini disebutnya ketiak gosok itu. Nah itu kan tuh normal tuh, artinya normal tuh harum pada awak kita, berbau kada. Ada kita kadang-kadang hendak melawani bau tubuh jauh kita, bila aku ada minyak harum nang ketiak nang keluar bau mandai. Nah lalu minyak harum, nah itu yang menyebabkan kita berbahaya. Nah makanya nyaman tuh bibirnya namun hendak minyak harum juga hendak ke majelis ya hendak minyak harum besang wajah minyak harumnya nah halus kan mulai turun pada rumah ke dosa dulu di minyak harum dosa. Sudah sampai ke majelis hanya hendak bawa minyak harum, artinya selama di perjalanan kadada orang lain menciumnya. Nah kayak selama perjalanan kadada mencium, maka bila ada mencium itu orangnya nang laki-laki nang bukan halat, maka itu hanya menjadi dosa bagi kita. Itu adalah yang paling aman sebenarnya kayak itu bang, orang-orang bahar itu kada usah keluar dari rumah, cuman kawakah kita keluar dari rumah kada mungkin ya lah, karena zamannya kita beda, kita mencari, kita berusaha, kita madar anak sekolah mau kada mau kan darurat juga ada orangnya. Nah cuman adalah ikhtiar kita untuk mengurangi itu, dikurangi barang, nah dikurangi. Nah amun di rumah berminyak harum ayo biar seikungan ada apa-apa nong wani nang setengah habis no iya kayak itu ada berumah ada bapak dari rumah jangan hendak ke pengantin nang kayak itu. Nah itu kada jadi pahala walaupun silaturahmi berpahala, memang ke pengantin dekat niatnya silaturahmi berpahala, tapi dibalik pahala dapat juga dosa. Lalu bagaikan orang hari hujan menanai banyunya dapat, tahi cacaknya juga hibak. Kedua-duanya dapat. Nah itu seperti itu. Hakaza nasul hadis, inilah hadisnya. Fa itrul mar'ah ma yakhfarihu, maka hendaklah harumnya wanita itu sesuatu yang disembunyikan. Nah jangan khawatir di harum kada di berbau kada. Nah baik kana itruha kadzalika fala ba'sa. Nah bila inya nang kawa itu kada apa-apa, artinya atau alami dan awaknya mun awak pian tu secara harum sorangan itu kada kau dihindari lah. Kalau pian tu kada apa-apa harum kada apa. Siapa tahu pian sudah bermimpi Rasulullah, amin ya Allah. Orang yang bermimpi Rasulullah itu seminggu kada hilang bau harumnya walau kada berminyak harum. Nah, siapa tahu pian sudah bermimpi Rasulullah,
awak pian harum sepanjangan. Nah itu kan kalau dia apa itu kan ada dosa lagi karena harumnya alami lah, harum alami gitu lah. Mungkinkah itu terjadi? Mungkin. Kadang-kadang mungkin gitu nah. Apalagi pian banyak ba'amaliyah lah. Orang yang rajin baca sholawat, orang rajin beristighfar, orang yang rajin baca Quran, itu aura tubuhnya ini luar biasa harumnya. Tahun berapa tuh kami ke Pontianak, nah ziarah ke Syarifah Hubabah Anissa nomor sidin 104 tahun kan ada sidin berminyak harum ada, tapi ketika bersalaman harumnya tuh harum alami, lain harum minyak wangi itu lain, harumnya tuh harum alami. Dan harum alami itu kada pernah kita mencium jenis wangi itu nang di pasaran nang di mana aja kada pernah kita mencium. Nah itu artinya apa? Rasulullah sudah bertemu lawan sidinnya sudah bertemu dengan Rasulullah baik dalam mimpi mungkin sidin yaqzatan mimpinya, sehingga orangnya kayak luar biasa. Bahkan di kamar pun suasana kamar kan mereka ini orangnya karena Ramadan dengan Rasulullah cuacanya luar biasa, heningnya, lembutnya, sejuknya itu luar biasa karena ada Rasulullah. Ya kita lanjutkan sedikit lagi lah. Nah jadi harum alami itu apabila kita beramaliyah jangankan di diri kita, di luar daripada diri kita itu pun kan akan terasa. Misalnya di sebuah rumah, bila di rumah itu sering dibacakan salawat, sering dibacakan istighfar, sering dibacakan Al-Quran, kita masuk ke rumah orang tua rasa tenang, masuk ke rumah orang tua rasa adem, jarang rasa ayam, punya hawanya. Nah bahasa kampungnya itu hawanya tuh lain. Kita masuk ke rumah di mana rumah itu pernah atau sering apalagi rancak dibacakan salawat, dibacakan istighfar, dibacakan Quran dan sebagainya. Itu aura itu timbul dari penghuninya. Misalnya ke diri kita membaca, diri kitanya sudah beraura, auranya akan menebar ke lingkungannya. Nah, semakin kuat auranya seorang namba amaliyah ini, selain di dirinya punya aura itu, lingkup rumahnya punya aura, bahkan lingkungannya pun juga punya aura. Amun pian bisa merasakan terasa, pian bisa merasakan terasa. Kita bilang wadah guru-guru duna lain kayak rumah kita, lain. Padahal mungkin generalnya bisa general rumah kita pada rumah sidin, mungkin bersihnya bisa bersih rumah kita pada rumah sidin. Tapi kita masuk ke rumah sidin itu rasa apa gitu, rasa ada hawa nang kada kawa kita lukis, kita ceritakan, tapi hanya kawa kita rasakan. Nah seperti itu. Nah itu bentuk daripada harum alami juga ngarannya. Harum alami daripada aura daripada kita yang dalam diri kita. Nah itu nama luar. Nah apalagi di dalam tubuh kita. Apabila kita rajin baca salawat ini kadang keluar lagi di dalam diri kita, jangan kada baik. Ini pengalaman dahulu, kebiasaan santri dahulu. Bahari zaman ulun bersalap dolah tahun 88 sebelum tahun 90-an. Lawan guru sekumpul, lawan guru padang itu bahari nyaman bersalaman. Hanya kan kada sebanyak ini orangnya pada termasuk para habaib. Nah, bila bersalaman lawan sidin itu kada hanya bersalaman, kada belang balik nih. Tapi bila bertemu sidin bersalaman, ini bang angak itu nah minta ludahi. Adalah kan ini nah kan minta ludahi. Habib datang, Bib ludahi akan Bib. Udah mau kan akannya. Paling-paling nyuruh kepala kayak itu aja. Zaman ke Allah dulu wani banganga. Nah setiap kali Habib tuh maludahi tago kada danang bau tuh kada ada.
gurung begitu kadada kayak dada pada situ kayak kita juga makan minum bersikat gigi sama, tapi adalah kita tajam kadada karena aura di dalam sidin itu sudah Allah mengatur akibat apa, akibat sidinnya orangnya banyak amaliyah, banyak ibadah, banyak amaliyah, ditambah lagi hati sidinnya pandangan itu sudah bersih. Lawan makhluk ini kadada lagi pandangan itu suuzan, kadada jahat sangkalan orang tuh kadada, sifat hiri lawan orang lainnya kadada, ada tuh sabar, syukur, ridha di dalam hati sidin itu. Lalu semuanya memancar ke dalam diri sidin, ketenangan di dalam diri sidin, bahkan mengeluar di dalam rumah tangga sidin. Nah, terbukti ketika kita minta seseorang sidin yang sering liur ini kadang-kadang kita berbau, kita minta tidak keciuman baunya, artinya aura keharuman itu alami, itu keluar dari tubuh sidin, itu rahasia. Jadi yang membuat kita harum itu adalah batin kita ini. Nah, membuat kita harum batin kita juga, membuat kita harum batin kita juga. Nah, itu yang dimaksud dengan haram alami gitu. Nah, mudahan kita kalau menjaga maka itulah jaga hati sangka baik lawan orang, siapapun makhluknya, kayak apakah potongannya, kita sangka baik dengan orang lain. Nah, termasuk tadi jagalah bagi wanita itu jangan sampai berminyak haram itu mengeluar. Nah, kalau menurut sidin silahkan di sidin bibinan itu wala basa al ta'amala mahsya'in itu bijabi kada apa mun besang minyak haram dalam kantong. Faiza aratan duhur, bila hendak masuk ke rumah hanya berminyak haram. Nah, ya tadi juga melihat rumah besang aja minyak haram dulu. Sudah sampai di parkir, sampai di halaman hendak gabung, ya jangan berminyak haram lagi, jangan melihat rumah dulu. Nah, maka oleh karena itu nukarlamnya haram itu jangan betul ganal. Aman betul ganal kadang muat membawa tasnya halus, nanya tapi ganal ada kawan melihat minta pang ada kawan. Nah, kayak itu tuh. Nah, satu lagi mislu zalikal aitarkul zina. Nah, ada lagi yang termasuk kategori minyak haram tadi ya sidin, perhiasan, yakni tahrikul arjul awil aidi. Nah, itu termasuk aurat, gerak kaki dan gerak tangan wanita. Makanya wanita tadi juga aurat seikongan tadi. Ya tadi cara tangan melambai kayak apa, cara betis bajaran apa, itu pun termasuk aurat, jaga kayak itu dengan gaya mimik kita berpandir gitu. Nah, itu bagian dari aurat. Artinya kita jagalah ketika kita berpandir dengan orang lain yang bukan mahram kita jaga gaya dan kita jaga intonasi, jangan sampai beda lah. Kalau memang kayak itu terbiasa, artinya di hadapan laki kayak itu, di hadapan orang kayak itu kan jadi masalah. Itu memang sifat tabiat atau dasar kayak itu. Nah, yang dikhawatirkan itu di hadapan laki sedikit, tagas sedikit di hadapan laki-laki lain lagi. Ada apa kayak itu, ada manjanya kayak itu kan, suaranya, tangannya, atau awang sebagainya model ya kayak apa kan, itu bagian daripada aurat juga. Nah, termasuk tadi harus dijaga. Nah, hendaklah oleh itu Allah Ta'ala Al-Quran wal yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Hendaklah perempuan itu menyembunyikan baik kakinya pun apapun daripada perhiasannya. Intinya bibirnya itu saikungan, dirinya itu adalah aurat bagi orang lain. Nah, semua Allah Subhanahu wa ta'ala